Ntihazogira umuntu abakanga. Umugambi CNDD-FDD ugomba kuba umugambi umwe. Bagumye abanga n'abarundi bandi, ndababwire, nabijya bihugu byose mubona biteye imbere vya Buraya, byo muri Aziya, vyateye imbere bigifise umugambwe ukomeye. Ntibazobahene ngo umugambwe bw'ubudumbidumbi ngo nibwo buteza imbere igihugu. Ubu mu gihugu gitera imbere gifise umugambi ukomeye utanga intumbero, abantu bose bagakwirikiza. Muragenda mubaze n'abajya abanyaburaya. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ramba! Abagumyabanga komera! Abakenyarugamba segura inkona! Imbonerakure duga imisozi! Abahumure humuriza igihugu! Nyiricyubahiro Mana mushobora byose, Mana y'Uburundi n'Abarundi, Mana ya sokuru wacu Petero Nkurunziza, Mana ya sonogo wacu General Ndayishimiye, muhabwe icyubahiro. N'umutambukanyi wanyu nyeniteka murongo w'inama nshingamateka, mukaba no mu nama nkuru y'inararibonye, nyeniteka murongoye inama nkenguzamateka, mukaba n'imvukira y'intara nziza ya Bujumbura n'umutambukanyi wanyu, nyakubahwa cegera c'umunyamabanga mukuru w'umugambi CNDD-FDD, banyakubahwa muri muserukizi bukuru bw'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, mwubahwa mutambukanyi wa sokuru wacu Petero Nkurunziza, banyakubahwa bashingamateka, bakenguzamateka, bashikiranganji, mwubahwa mwese mwatoranijwe muri intara ya Bujumbura ngo muje ku rutonde rw'abahiganirwa kuja mu nama nshingamateka n'inama nkenguzamateka, mwubahwa mwese ndongozi muvuka muri intara nziza ya Bujumbura, eka mbere n'abandi izi ndongozi nkuru nkuru ziva hirya no hino mu gihugu zatewe iteka na nyiricyubahiro umukuru w'igihugu ngo zibeje mu mabanga ahambaye y'igihugu. Umunyamabanga w'umugambi CNDD-FDD muri intara nziza ya Bujumbura namufatikanije kurongora umugambwe haba rwego rw'intara, komine, izone, umutumba n'inama shingiro bari ngaha, mwubahwa murongo w'igisagara ca Bujumbura n'ababuramatari barongoye intara zigize intara nziza ya Bujumbura mwese, n'abamusitanteri n'abatwara amazone n'amakaritiye n'imitumba bose bashitse ngaha, bagumye abanga mwese, bakerarugamba, mbonerakure, bahumure n'ibiswi vy'inkona vyaserukiye ibindi, umwe wese yiyumve tugire CNDD-FDD. CNDD-FDD tsinda! CNDD-FDD iyongera intsinzi! Nyene cyubahiro Sebarundi, mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, kubaha mwese mwitavye kino gikorwa c'iteka, mu nkundire mbanze nkengurukira Imana mushobora byose, yamana ntaryo ituzigama, ikaba mbere n'uyu munsi yadushikiye kuri uyu munsi mwiza turi bazima, tuyikomera amashi. Mu nkundire kandi shimire nyir'icyubahiro umuvyeyi wacu umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, akaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD n'umutambukanyi wiwe n'umuryango wiwe wose baduteye iteka kuri uyu munsi mwiza ngaha muri kibanza ciza co mu gisagara ca Bujumbura, mu rukurikirane muri iyi minsi turi mu myamamazo twitegurira kuwa gatanu ruheshi amatora meza y'abashingamateka, inama z'amakomine hirya no hino mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi, tumukomera amashi. Nta mugambwe rero uyu munsi tuje kwigisha, Twararose umwanya abagumyabanga wo kubonana, guhura, kwigishanya kuri iki gihugu cacu ciza c'u Burundi, iyo cavuye, aho kigeze, niyo cerekeza kija. Mu mitumba yose 3044, mu mazone yose 453, mu makomine ya kenja na 19 n'amakomine mashasha 42, mu ntara 18 za kera na 5 z'ubu, inyigisho zaratanzwe kandi umwimbu uraboneka. Iyi minsi tumaze mu myiyamamazo turashima ko impanuro zatanzwe n'inyigisho zatanzwe byakurikijwe 100% mw'ikomera amashi. Kiretse uwigize impumyi, kuko bariho abigira impumyi kandi Imana yabahaye amaso, turazi aho umugambi CNDD-FDD wakuye iki gihugu. Mbere yo kubandanya ngoma ndabashimire, bambwiye ingene mwipanze kugira mushike muri benshi, ntabwo tubashimire. Mwaje muva mu mitumba ihanamiye igisagara, mwaje muva mu makaritiye ari mu gisagara ca Bujumbura, mwaje muva mbere kure kugira mushike ngaha amwerekane akanyamuneza, mwerekane ko n'urugamba rwo kuwa gatanu ruheshi muzorutsinda, mukarutsinda neza nk'uko umunyamabanga w'umugabo mu ntara yabivuze, ku bice 95%. Imana ibahezagire. Myinshi mu migabo n'imigambi umugambi CNDD-FDD wiyemeje mu gutunganya igihugu no gutunganiza bene igihugu iriko iraja mu ngiro. Bagumyabanga, ni imigambi yatangwe mu 2005 igenda irabandanya uko iminsi ihera. Hariho niyo twatanguye duca dusubiramo, kuko ikintu iyo kimaze imyaka 20 urashobora gusanga n'inyubako wubatse mu myaka 20 yashaje, bigasaba yuko uyisubiramwo. Urumva rero byinshi tugira turabikora, nta na kimwe, nta mugambi n'umwe w'iki gihugu, nta muntu n'umwe yova ngo azanye umugambi mushasha mu gihugu c'u Burundi. Yose iriko irarangurwa n'umugambi twitoreye, umugambi mwiza, umugambi wa CNDD-FDD, umugambi w'abarundi bose. Mu migambi rero mikuru mikuru yagira ashigwa imbere canke izobana ishigwa imbere n'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, murazi yuko kugira ikintu cyose gishoboke, kugira abantu baje ku mirimo yabo batekanye, abanyeshuri baje ku mashuri, abaja gusenga basenge, abaja kurima barime, abaja kuroba barobe, nuko igihugu kiba kirimo amahoro n'umutekano. Umushinge rero n'amahoro n'umutekano, ivyo navyo umugambi CNDD-FDD urashize imbere, urabikorera ko muri aya myaka 20 umaze warabihagaze ko cyane, urakomeza inzego zijejwe umutekano no kwivuna abansi. Igikorwa cyakozwe kirashimishije, n'uwagerageje wese kurukarisha rwamumoye wenyene, uwarukarihije nawe urukarije nawe baramumoye. Ivyo rero ni kimwe mu bizobandanya kugira bene gihugu babeho mu mahoro n'umutekano, ku vy'ubuzima bitaratarize, atawubahagaze hejuru, atawubacisha ku buhombo. Imana ihezagira Uburundi n'abarundi. Umugambi wo gukomeza gushigikira no gukomeza igisata c'ubutungane, iki gisata caranaguwe kiraronswa n'uburyo, mugabo kandi impinga iracari ndende, kuko hirya no hino turumva abenegihugu bidogera ico gisata. Kizokomezwa rero kugira ngo habe ubutungane butunganiriza abarundi bose, imanza zigacibwa ku neza y'abarundi bose. Ku manza zo mu mitumba, zo mu kibano hariya muhira, harashizweho urwego rw'abahuza kugira ngo bo basanzwe bahaba bamenya ico umuntu apfa n'uwundi, ari warengeye akarimba uwundi, bakabitunganya. Ingeso yo kudahana ikaranduranwa n'imizi, yaranduranwe n'imizi kandi izobandanya, ntihagire abantu bigira ibihangange ko basumba ubucamanza. Imbere y'ubutungane twese turangana, bizobandanya. Harakomeje kandi ubutungane bunywanisha, kuko murazi bagumyabanga inyuma y'intambara twaciye mu magume menshi kuva twikukira gushika hirya y'ejo mu 2005. Igihugu cyaciye mu magume, abantu baricana, abantu baribana. Harakenerwa rero ubutungane bunywanisha, bakavuga bati iyi nzu yari ya Karori yimusubize, iri tongo ryari rya Ndayishimiye Yohani murimusubize. Ni bibi none? Murumva rero ni ubutungane bunywanisha. Wewe wari mu bantu bishe abantu ngaha, hanyuma ukavyemera ugasaba ikigongwe niteka, kuko murazi mu minsi iheze umuntu yari yicigwa bakamuza kurira, umuntu yari yicigwa bakamubuza kugandara, ugasanga umuntu yarakuze atuntuye ku mutima. Kuvuga ukuri rero no gusabana ikigongwe ni vyiza cyane, biraremurura kandi tugeze heza. Ngira murabona aho igihugu kigeze, muravye igihugu nyene kigeze, igihugu kimeze, mwese muraja mu gihugu kuva hariya i Masaka muri zone Masaka mu Giteranyi gushika muri zone Kabonga i Nyanzarake, kuva hariya Rusigabangazi mu Cankuzo gushika hariya mu Rukana mu Cibitoki na Cerere. Ibi birerekana yuko ibi bikorwa byose bigenda birakorwa biruhura bene gihugu, bikabatuma bumvanamwo, hanyuma bakagenda bayaga nk'abavukana nk'abose rimwe. Niteka umwe wese naguma ahumirize umusegonda umwe, yitegereze kino gihugu c'u Burundi ingene kimeze, ingene gitekanye, ingene abene gihugu bumvikana. Nayo imyiba y'amamazo turayihejeje, ku munsi wa mbere tuzoheza agacerere mu gihugu, kandi bose bariko bariyamamaza. Kubera iki? Dushimira Bagumyabanga, twarababwiye tuti ntihagire ijambo ribi riva mu kanwa k'Abagumyabanga. Bajya tutari kumwe turavukana, tubafate nk'abavyeyi bacu, ba sogokuru, abavyeyi, abishwe, abuzukuru bose, hama twiyubakire Uburundi. Kandi umugabo uri ku butegetsi, umugabo utwara igihugu ni umuvyeyi, umuvyeyi nawe atunganiza bose. Niteka biraboneka, biragaragara. Umugambi wo gukomeza intwaro ibereye ishingiye ku mwenegihugu, umuntu akitorera indongozi. Mwabonye baje no ngaha baricisha bugufi bati twebwe umugambi dushize imbere tuzokora ku neza yanyu, baricisha bugufi. Namwe nibabagendera ntimuzotinye kubicarika ku mukazi, muravukana, atawuguze ataguze intebe nziza mwicarike ku mukazi, kuko abaje muhira, abaje kwa bibi, abaje kwa sogokuru, abaje kwa shangazi senge, abaje kwa intarume, mwicarike uko ubibona. Ntugire impuhwe ngo gera utiza intebe ngo umushinga amateka araza. Oya, agusanze mu mwonga muvugishe muriko muraduza ikivi, kuko muravukana. Umugambi sende tugomba yuko abantu bavukana, ata muntu agenda avuga ngo ujya ujya. Oya, twese turi bamwe, twese turi bamwe, dusangira kabisi gahiye, yemwe turabavandimwe, turabavukanyi, turabarundi twese. Bimwe bahora bavuga kera ngo hariho abarundi b'umutima, nkuko umenga abandi bafise ibitigu, ntibibaho. Twese turi bamwe, twese turi bamwe. Ubu umugambwe sende wazanye abavukana, kuko n'umugambwe wavuye mu maraso, si umugambwe w'abantu bajya, ni umugambwe wa twese. Utagiye ku rugamba yatanze umwana wiwe, utatanze umwana wiwe yatanze imfungurwa z'abagwanyi, utatanze imfungurwa z'abagwanyi yarasenze kugira igihugu kive mu ngorane carimwo, kandi kirahangamye. Imana ihezagira Uburundi n'Abarundi. Amen. Agateka k'umuntu kakubahirizwa, umurundi wese iteka ryiwe. Twaremwe mu ishusho ry'Imana, turi bamwe, twese twubahane, ntihagire uwucitwa ku buhombo. Ibi rero umugabo CNDD warashyize imbere cyane, kandi uzobandanya aho umuntu undi wese atambuka hasi agashitsa hasi hagafata, ntagenda arakebaguzwa. Kera hari ahantu uraba utaraba ukaraba hepfo kugira ntibaguhamagare kubera hari habi. Hariho. No ngaha mu gisagara ca Bujumbura hariho abantu bakagira ijambo mu gucabo, bagashikiriza ingene igihugu cotwagwa, kuko barimwo, kuko nta mwewe mukurikizwa n'ababwiye. Oya, turabivugana. Uyu mutumba ni uw'iwacu, tuvuga nizotera imbere, iyi zone ni iwacu. Inama ya komine bahejeje kuberekana Ntahangwa, mumenye yuko Intahangwa tuyikeneye kuba igisagara icirore c'igihugu. Murazi ko igisagara ca Bujumbura kiri kw'irembo ry'igihugu, ni kibi cirore birabamwo bose. Umunyamahanga aje akavuga ati nawe nakagendeye igisagara kirapanze, igisagara ca Bujumbura kiri mu bisagara vyiza, n'iteka. Twarakomeje n'ubu tukiriko demokarasi ishingiye ku mico, imigenzo n'akaranga vy'Uburundi, bishingiye dushimangira cyane cyane, dushimikira ku gisata cyo gukomeza imico kama y'iwacu, imigenzo y'iwacu n'akaranga k'iwacu, kuko bagumya banga twebwe bavuga ati turabarundi. Kubera iki? Turafise ibituranga nk'abarundi, ntiturabakongomani, ntiturabanyarwanda, ntiturabatanzania, ntiturabakenya, ntiturababirigi, ntiturabafaransa. Turafise imico n'imigenzo, tuyikomeze. Mu mugambi CNDD-FDD naho twaratanguje umugambi mwiza wiswe Turerere Uburundi. Turivuze Turerere Uburundi, tuba tugomba bwa Burundi bw'imyaka 5000 tutakiri ku isi. Umwana tukamuvyara, tukamurera, umwana tukamukuza, tukamuramura, Uburundi bukaronka abagabo n'abakenyezi bijunja n'ijambo buhagararira, n'ingo zikazironkeramwo abakwe n'abakazana b'iteka bazovyarira Uburundi bukazobaho imyaka ibihumbi. Nimba mubona turiho, nuko basogokuru kubinjana vyinshi bagiye barahanahana imico n'imigenzo irera abana b'u Burundi, hama tukaba duhagaze neza, turi ntavogerwa. Murazi yuko n'ingabo zacu ari ntavogerwa. CNDD-FDD ramba! Umugambi wo kurwanya no guhasha abagira ibiturire n'abanyuruza itungo rusange ni imigambi yamaho. Ushobora kuvuga ngo iki kintu nagihejeje, ntikibaho, kuko urashobora kwihenda no mu gushiraho indongozi ugashiraho umusuma, kubera ntubufise ivyemeza vyose, ugasanga araje ibintu byose arataye mu rudubi. Urumva ni umugambi wamwakoreye, uvuga uti wewe hagarara rero, wewe garuka ngaba gukarishe, turabona ko umengo ntupanze neza. Ivyo rero ni umugambi wamaho, nico gituma muri myaka 20 tugenda dusubiramwo, tubandanya, nta mugambi uhera, tuguma tubandanyirizako, ahubwo tugenda turongerezako, kuko murabona ko isi igenda irahinduka, tugenda turongerezako imigambi mishasha. Umugambi wo guteza imbere imibereho myiza, amagara y'abantu. Harubatswe ibitaro, amavuriro mu gihugu cose. Ubu hasigaye kuraba yuko amavuriro atana hamwe abantu bagira urugendo rurerure, kugira tuteza kuborohereza aho bagenda urugendo rurerure, twahubaka amavuriro, hanyuma tukaraba amavuriro yacu kari kameze neza, kugira agateka k'umurwayi nako nyene kubahirizwe, n'umuntu agwaye akubahirizwa mu gateka kiwe, mu kuvurirwa ahantu heza hiteka. Nyiricyubahiro umukuru w'igihugu, mu makomine yose yahahora ahubatswe vya bitaro hose hazorozwa imodoka zitwara abagwayi za ambulance. Hanyuma murazi yuko kugira igihugu itera imbere, kugira igihugu itera imbere kiba gifise abantu bakomeye. Mu bintu rero twasanze bisinzikaza amagara y'abantu harimo ingwara ya malaria. Iyo nayo kugira ngo tuyituze, abantu bakomere, bakore bakomeye. Mwabonye abavuzi b'ingoma, murazi ngene bugaye, abantu benshi barugaye ngaha, n'ibiswi vy'inkona biko biragera, bizongera gukura vyugaye. Urumva rero iyo ngwara ikibazo cyatoriwe umuti nuko n'urucanco, kugira abantu bakomere, bakore bakomeye, ikivuga kiduze, bateze imbere umuryango, bateze imbere igihugu. Na za nzoga usanga zijegeza abantu nazo zarahagurukiwe. Abagwiza tunga bari ngaha, abantu uzosanga bakoze inzoga zijegeza abanyagihugu, uzohomba wenyene. Dukeneye abanyagihugu bakomeye, tuzozihagarika, hanyuma bene gihugu bakomere, bateze imbere ingo n'imiryango. Kuva tubona duhomvye umwe tukunguka imiliyoni 12 z'abarundi. Yaba rero ivyo mukora ibiteza iteka mu miryango, mu ngo, kuko Iziya nzoga za Saporo zahora zitujegeza gushika n'aho abantu baza kwitwara yuko n'ibintu byahagaze bimwe bimwe, ivyo bintu bihagarare. CNDD-FDD ramba kugira isuku, bagumye abanga ikibazo c'isuku. Tuvuze bakivuga ngo uragira isuku aho uba naho ubaye, si impanuro baguha, ni itegeko. Ukivyuka raba yuko usa neza, raba yuko aho uba hameze neza, hamuje mu bantu uri umuntu witeka. Iteka ririhwa uragiha. Mu gisata c'indero aha nuko abana bose babandanya biga kandi bakiga ku buntu. Ihangiro naryo nuko umwana wese aronswa ubumenyi, aho bari batagira amashure bagenda urugendo rurerure amashuri yubakwe. Hanyuma indero nayo tuyirabishe ku byo dukeneye, ntiturungike abana kw'ishure ngo bige ivyo ari vyo vyose. Tubabwiye tuti iyo tugiye hariho ibi n'ibi n'ibi, duce dutegekanya rero ingene zokwiga. Ejo hariya Imatana navuze nti nko mu myaka 2030 turavye mu nama komite nkuru dufashe ingingo yuko igiterwa njabuka ivoka ribaye igiterwa njabuka amazi, tukaraba amatoni azokwimbuka mu 2030, twasanze tuzokenera imodoka za rumoroke zirenga 5000. Urumva kwigisha abamekanisi bazozikora, abashoferi, kuko imodoka urutekanya abashoferi babiri 10,000, ugatekanya n'abandi n'ibindi byose. Murumva rya shure ko rikenewe kwigisha amanjeruru, ivyo byose ubushikiranganji bw'indero catubwira tuti iyo tugiye harakenewe abashoferi udatoye, kuko nta muntu woha imodoka y'500,000,000 ngo yize imodoka mibarabara gukatisha gusa. Naje mwishura vyige, hama twari imodoka y'500,000,000 tumenye uwo tuyihaye, kuko ni imodoka zirazimvye ubu ni 500,000,000 imwe. Urumva rero bisaba yuko n'abayitwaye tumenye tuti nawe nyene arafise agaciro k'800,000,000 basi, apana kuyiha uwo ariwe wese. Hari igihe tuyiha uwo ariwe wese. Hariho umushoferi yigeze gutembagaza imodoka y'400,000,000 ku munsi wa mbere. None uyumvire nawe umuntu urayimuhaye aca ayitembagaza ku munsi umwe itarakora hasi. Urumva rero naha tuvuga tuti tugiye gushimangira politike y'inderirama yubakiye ku mbona kazoza y'igihugu. Iyo tuja tuba tuhabona, turiha intumbero iyo tugiye. Itukira abajurnaliye kera, twarabajurnaliye. Umuntu yarakora uwo munsi ejo ntamenye ivyo ibizobandanya, ivyo vyahagaze. Turafise imbona kazoza iyo tuja. No mu rugo panga akarere umuntu agira yaja. Amashuri y'uburaro abana basubire kumenyerana ku bana, kuko ntibazotwara igihugu mu minsi iza. Sogokuru wacu yavuze ati umwe wese ategure uwuzomusubirira, umwe wese ategure uwuzomusubirira. Nimba twe turiko turakura dutegure imbonerakure zizofate releve, zizofata turi nazo ibiswi vy'inkona bishirire bice bihafata aho imbonerakure ziri, hama navyo bitegure birindire utubebe tuvuka bice bidupanga natwo nyene. Muga ni vyiza cyane. CNDD-FDD ramba dushire inguvu cyane mu mashure y'ubuhinga, kugira n'umuntu ahejeje ntarindire ngo azomuha akazi aca akiha, kubera azoba yaravyize. Urumva nibiko biragenda neza. Na burya leta mvyeyi, leta nkozi yacu yashizeho n'imigambi gusa yo gufasha urwaruka muri wa mugambi payeje. Mwarabonye yuko bafasha urwaruka kandi bimeze neza. Mu bijanye n'inkino, inkino ziri kubiri. Hariho inkino tugira amagara abe meza, twese ngaha turiko turakura kugira siporo kugira ngo tugire amagara meza. Umushikiranganji w'amagara y'abantu akazaduha akarorero tukagenda muri siporo y'amagara meza. Muga hariho n'inkino za business, izi nkino dukina tugahembwa, izi nkino tugenda tubaye beza mu Burundi tugakina i Buraya, tubaye beza tukaja muri Amerika gukina. Izi nazo tuzikomeze zibe urudandaza mu Burundi mu kubaka ibibuga vyiza aho abantu bakinira heza. Nico gituma ivyo kubaka ibibuga bari bahebeye ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi sivyo, kubera ririndira amahera bariha, nabo barashobora kuriha amahera yo kubaka ikibuga kimwe mu myaka 5. Tuca dusanga ibiswi by'inkona byacu byabuze aho bikorera, tubigira iby'igihugu, tubigira iby'umugambwe, mu makomine, mu mazone, habibuga vyiza, turondereze hose mu mutwe no mu maguru, byose birashoboka. Akazi mu gihugu aha tuvuze kugwiza akazi, hari gufata mu mugongo gushigikira imigambi y'iterambere nabivuze, tugaca dushimira leta rero kuri ya migambi mpeje kuvuga, wa mugambi PAEEJ ufasha ugwaruka kwigirira imigambi y'iterambere, na ya banki ya BIJE y'ugwaruka na BDF y'abakenyezi, bica bibyorohera. Uburaro bwiza ni kimwe cerekana ko umuntu ariko atera intambwe mu rugo. Iyo umuntu yatanguriye muri nyakatsi, hama akagera aho yubaka inzu y'ibati, hama akagera igihe mu nzu ahahindura, akashira isima, mu nyuma agashyirayo amakaro, akagenda, ni bimwe mu vyerekana yuko ariko atera intambwe. Rero uburaro bwiza ni iteka n'abantu nikora, tuzoba tubafasha kugira nabo nyene bave mu nzu za nyakatsi baje mu nzu nziza, kuko nabo nyene sibo bigize abantu nikora. Twese tuza kumenya yuko uteye intambwe ushimira Imana, uca ufasha uwundi. Mu gushimira Imana si ukuduga n'amashikano mw'ijuru. Mu gushimira Imana uraba uwundi atawuyikora ukamufasha, kuko n'Imana iravuga iti: "Jewe burya nari nibera mu nyakatsi, ntiwaje kundaba, wagumye wibera ikiriri, uranga no kuza kundaba." Uti: "Wewe?" Ati: "Nta nzu wacako y'ivyatsi, nije nariyo." Urumva rero hajya ibidukebuye natwe bagumye abanga bantu nikora bacu, tubafashe kuduga, tubafashe. Turashimira umubare w'akinyarugamba warakoze bishashimwa, turashimira mu makomine n'intara baronse amazu menshi y'abantu abo nikora n'abakoze ku rugamba. Imana ibahezagiye. Gukingira ibidukikije, bagumye abanga, Imana yaduhaye isi iriko ibiti, iriko inzuzi, ibintu byose n'ibikoko byo gufungura vyariho. Mugabo twagiyeho n'inzigo nyinshi, turabica, turabiturira, dukubita hasi, biribwa n'umuswa atatu turabikoresha. Igiti tukigira umugenzi kugira ngo isi yacu yongere yambare. Kera hajya muri Bujumbura ntibashobora kubona ahantu hangana n'ihegitari 3 hagaragara, vyari ibiti, hari hafutse. Kugira dushike kuri uwo mugambi, cyane cyane ngaha mu gisagara, twumvisha abantu batangure gukoresha umwuka mu gukinjika. Twabonye umunsi uzokoresha abantu 40% mu Burundi bokoresha umwuka mu gukinjika, bakareka amakara n'inkwi. Ndababwije ukuri, igihugu cosubira kwisakara, imvura igasubira kugwa neza, n'ibihe bigasubira kugenda uko vyahora, imvura ikagwa itagwa amezi 2 ngo igenda. Murazi yuko imvura ibuze ca mw'isengero gusenga Imana. Mugani Imana iravuga iti: "Burya naho musenga ndavyumva, mugabo nari nabapanze byose, koresha ubwenge nabahaye." Nico gituma hunyabanga Imana yaduhaye ubwenge, tubukoreshe kugira dufate iyi si neza. Hari imigambi rero mu gihugu ibiri. Hari umugambi Ewe Burundi Urambaye, umugambi w'igihugu wo gutera ibiti hirya no hino, turashima intambwe tugezeko. Hari umugambi w'umugambwe Tera Igiti, igiti n'ubuzima. Twarateye igiti umwaka wa mbere duhejeje inama ya komite nkuru, twarateye ibiti byinshi. Umwaka ugira kabiri wa gatatu twateye amavoka, kubera ivoka ririko igiti n'ivyamwa. Kandi intara ya Bujumbura, umunyamabanga w'umugambi mu ntara, intara ya Bujumbura ntiri mu kibanza ciza mu kwijukira igiterwa c'ivoka, kandi hari ingingo yavunditswe n'inama ya komite nkuru y'umugambwe. Duheruka kugira umwihwezo w'ingene ibyafunzwe bikoraja mu ngiro, na mwege haguruka, kuko biramera mbere mwebwe amavoka yino aca yamana kare, mu myaka 2 abatanguye kwama, ariko ahandi ni imyaka 3, imyaka 4, hariya mu mugamba hoho ni imyaka 6, 7 kugira ivoka ryame. Urumva rero mutangwa kuyajya imbere, mugabo utanyerera yabasize na Gitega na Buhumuza. Umugambi wo gutsimbataza ubutunzi bw'igihugu, uburimyi n'ubworozi, ihangiro umunwa wose uronka icyo ufungura. Harara inzara hakavyuka inzigo. Iyo abantu bafungura barota neza, ntawurota nabi. Ni nacyo gituma igihugu gitekanye. Tugashimira leta mvyeyi, leta nkozi, ku mugambi wayo yazanye wo gushigikira abarimyi mu kubarosa ifumbire ku giciro leta ifashije. Nimba mugura agafuko k'ifumbire 30,000, leta iba yarishe 70. Murumva rero yuko leta yazimwo yafashe uburimyi nko umushinge mu yindi kugira ngo abenegihugu bafungure bongere bagire amagara meza. Ubutare n'amasoko ntangangufu nababwiye n'ibisata byose. Igisata c'ubutare amategeko yasubiwemwo, mugabo kandi murazi ko mu Burundi hari ubutare bwinshi, ntihagire ntitwihute guca tugomba kuvuga ngo nibango ngo abo hanze nibaze babwimbe badashobora kubuhingurira ngaho. Ko bashobora kwimba bakubwira ko bimvye icuma bagaca batwarana n'ibindi bizimvye, batwarana n'inzahabu na platinum n'ibindi na diama. Ugasanga rero twebwe dusigaranye ibinogo nabo bagiye kwiyungurira naho tutabona, bagaca bakubwira ngo burya bya bintu ngo vyarahomvye, ngo nta na kimwe cavuyemwo. Kubera iki twasamaye? Reka rero tuvyige. Abanyeshuri tuvuze tuti tuba twimba ubutare baje kuvyiga, bo nyene bazoyungurure, tudandaze ibiyunguruye, kimwe kico cagiye ukwacu, hama duciranire n'abagura. Amasoko ntangangufu biyaga kwizwa mu mazone yose kugira ngo abenegihugu buyungunganye imigambi yabo y'iterambere n'iteka. Turashima ingomero hirya no hino ziko zirubakwa, ubudandaji, ingenzi n'amahinguriro byose nibiza bisahiriza mu itunga ry'igihugu, kuko n'amatagisi aratangwa, amakuru n'amatagisi, hanyuma igihugu yatera imbere. Kunguruza abantu n'amabarabara meza. Igisagara ca Bujumbura kirakeneye amabarabara meza no mu makartier hose. Ivyo navyo ni inshingano, nivyo twihaye nk'umugambi kugira ngo umuntu ariko aragenda mu gisagara yumve ko ariko agera mu mugwa mukuru, si ngaha gusa no mu gihugu cose. Nico gituma ivyo mu barabara n'ibisagara vyose uko bigenda birakura, tugira turaraba ko bikuriza amategeko, kaba gato kaba keza, akatagira ibarabara ry'ikaburimbo dushiremo ibarabara ry'amabuye mapave hose, kuko ubu Burundi turamaze imyaka 50 twikukiye. Bimwe bimwe tubihindure ingene ibisagara bisa, hama bibe icirore twirabamwo. Bagumye banga twagomba turangize tubashimire ingene mwitwaye muri imyiyamamazo. Naho baharabaye akagorane nk'aka canke kariya, twarabikurikirana ku rudome ku rundi, ku rudome ku rundi. Muga turashima mu mitumba yose nababwiye, imitumba y'u Burundi n'amakartier ni 3044, hari ni nzuri mambo safi bimeze neza. Niteka mu 2025 tukerekana yuko tugiye mu mana kazoza igihugu cifashe, aho abantu bagiye guhiganwa muri politike bimera nk'abagenda gukina umupira w'amaguru. Haragabaye ni fair play, umwe kwamuhagurutsa uti pole, muga ntumufate nk'umuntu umukeba cyane. Niteka two turagenda ejo mu hirya ejo bukera mu 2077 na 30 na 34 na 35 40 na 40 41 tugende turabipanga neza, hanyuma abantu batwemere bavuge bati tuje kwigira mu Burundi, kandi bose barabikeneye. Bati none abarundi babishitse ko gute? Ko kare kwari ugushihana, mugabo ubu bose bimeze neza. Kandi n'abarundi turabashima, bavuze hariho n'abarundi batari mu mugambi bavuze bati turapanze tuzoraba ngene namwege tubakonje Gabriel muronke menshi kubera mwipanze neza. Imana ibahezagire rero, murakoze. Tubifurize kubaheraheza kuwa mbere mwiyamamazo no kwitegurira gushira igikumu mu kadirisha imbere y'inkono kiri kwirangi. Hari abantu baca bavuga ngo gushira kw'igikumu, utamusha kwirangi imbere yo kwishira mu gikumu, udashize mu irangi imva gusa ubwo aca hasi. Rero Bujumbura nta nkeka byarahindutse, turabizi kuva Inyamakarabo hariya ruguru gushika hariya ku mupaka wa Rumonge mumeze neza, na ruguru bimeze neza. Rwibaga nyene umukuru w'igihugu mwarakoze kuza kudushigikira mu Rwibaga, bameze neza gose niteka. Murumva rero twitera iteka. Hanyuma gusa ico nagomba ndababwira, murindire mwebwe, ico nagomba ndababwira mu kurangiza, ntihazogira umuntu abakanga umugambi CNDD-FDD ugomba kuba umugambi umwe. Bagumye abanga n'abarundi bandi ndababwire, nabijya bihugu bose mubona biteye imbere vya Buraya byo muri Aziya, vyateye imbere bigifise umugambwe ukomeye. Ntibazobahene ngo ubugambwe bw'ubudumbidumbi ngo nibwo buteza imbere igihugu. Ubu mu gihugu gitera imbere gifise umugambi ukomeye utanga intumbero abantu bose bagakwirikiza. Muragenda mubaze n'abajya abanyaburaya bakomeye mu myaka 60 hakiri imigambi itsinda ku 80%, 70%. Ntibazovuge ngo umugambwe myinshi, imigambwe myinshi ni myiza mwarateye imbere, hamwe ataco muhindura ibarabara riba ririho, amatara bariho, ibintu nyankenerwa biba biriho, aho ni sawa, umwe wese aja mu vyiwe. Mugabo mukiri ku rugendo mugomba gucika kure, mujana n'abandi, tugendera hamwe. Murumva rero ntibazogende abantu aha mu gisagara, murazi ko muri kumwe n'abanyamahanga benshi, ntihazogire umucengetereza murabona ngo umugambwe ugomba kuba umwe. Ubaye umwe ca dutera imbere. Tuba tuvuze tutera amavoka, dutera amavoka twese, dutera ikawa, dutera ikawa twese, tuvuze tuti iki kintu tutagikora, tugikora twese. Ico rero mukimenye, nta gihugu gitera imbere abantu bacu bajyana. Gitera imbere abantu bavuga rumwe, bati tuje kukiva kagira rimwe, dukore igikorwa tukagera rimwe, turwanye abasoma tukabagwanya twese, turwanye fraude tukayirwanya twese, niho bigenda neza. Imana ihezagire Uburundi n'abarundi. Murakoze, tugire CNDD-FDD. Murakoze.